Karena yang memulai pertama kon-kon GAM, tetapi TNI bunoe yang memulai pertama tembakan. Maka kan harus tabalas. Ka, berarti yang mengakhiri soe? TIM. Kau yang mulai, bukan kau mengakhiri. Nyan dah, ya. Karena buya peugah, mereka yang mulai. Mereka yang mulai. Maka lôn tanyong soe yang mengakhiri. Ya. Jadi, ka, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam roda viral dan saleuem damé Aceh sabe. Jadi, bak saboh masa dilée, watée tim JSC berada di Aceh untuk mendamaikan GAM dengan RI, terjadi saboh peristiwa. Nyang toh, peristiwa bak uroe Minggu. Peristiwa bak uroe Minggu mengganggu damai Aceh karena setelah terjadi kontak tembak antara GAM dengan TNI bak uroe Minggu nyan, JSC gagal untuk mendamaikan Aceh. Jadi, Bung Abu Jihad nyang ikot kontak nibak beungoh Minggu nyan. Pemirsa akan tatanyong pakiban cerita jih, supaya geutanyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeutuwoe sejarah konflik. Sebab peue? Apabila tapeutuwoe sejarah konflik, aneuëk-aneuëk ke depan, generasi ke depan hana jiteupeue pakiban pahit jih konflik. Jadi, kamoe dari Roda Viral peugét konten tentang masalah hal konflik bukanlah untuk luka lama itu agar berdarah kembali, tetapi untuk sebagai pengalaman, supaya hal nyoe bék lé terjadi. Jadi, damai yang telah kita rawat, yang bermula dari tanah Helsinki hingga sampoe keunoe di ranah Aceh, bak sampoe teujaga sampoe án singoh. Jadi, damé nyoe bak abadi dan abadan. Assalamualaikum, Abu Jihad. Waalaikumsalam, Bung Alim. Peue haba, sehat? Alhamdulillah, sehat-sehat walafiat. Pat posisi jinoe? Di luar daerah untuk sementara nyoe. Di luar daerah. Ya. Jadi, pajan woe? Meunyoe na geubri umu panyang lé Allah, mungkin kadang dalam jangka watée toe nyoe. Alhamdulillah. Jadi, Abu Jihad nyang ikot kontak watée kejadian uroe Minggu di Jembatan Qulwah thon 2003, mantong berlangsung jeda kemanusiaan watée nyan, Roda Viral ingin teupeue, masyarakat ingin teupeue pakiban kejadian bak uroe nyan, pakiban asal usul dan bermula jih kejadian. Ya. Asal mula daripada pun kejadian, ya, adalah memang pada saat nyan, yaitu ka diterapkan masalah jeda kemanusiaan, ya, ataupun istilah jih teungoh na perundingan sebenarnya. Teungoh na perundingan. Teungoh na perundingan. Jadi, istilah jih meunyoe dalam bahasa jih tapeugah gencatan senjata. Gencatan senjata. Ya, ya, ya. Jadi, ban mandum-mandum pasukan bunoe tronlah u gampông. Jadi, peugötlah saboh teumpat di tempat nyang jiôh daripada keramaian bacut. Na teupeugét teumpat keunan kan. Memang di dalam gampông, tetapi jiôh daripada keramaian. Jadi, di dalam hal nyan, jadi, bak saboh gampông nyan cit, bak saboh teumpat, teupeugöt cit teumpat benteng. Benteng untuk istilah nyan jaga-jaga. Jaga-jaga, na teupeugöt benteng, na teupeugöt cit sistem-sistem penjagaan. Ya, sistem penjagaan. Karena pada masa nyan, daripada pihak JSC, AEM, tim monitoring jih, kon ka dipeugah. Berarti di dalam hal gencatan senjata nyoe, jeda kemanusiaan nyoe, berarti bék na nyang melanggar daripada peraturan nyang ka dipeugöt, nyang ka dipeugöt. Ya, walaupun trôn u gampông, berarti dari pihak TNI bék mengganggu pihak Gerakan Aceh Merdeka nyan, dari pihak Gerakan Aceh Merdeka pih bék ganggu pihak aparat keamanan bunoe, TNI. Jadi nyan kan ka saling mematuhi, saling menerima dan saling menjaga. Jadi singkat cerita, pada suatu saat dan bak siuroe bunoe kejadian jih, memang pihak kamoe bunoe cit di dalam. Cit di dalam. Ha, di tempat nyang ka tertentukan bunoe, kan. Jadi memang kamoe pih hana teubiet di luar daripada batas nyang ka ditentukan. Ya, tidak mengganggu. Nah, dengan kebetulan bak siuroe bunoe uroe Minggu nyan, troklah berita informasi nyang bahwa sajih dari pihak TNI ka ditamong melewati daripada batas nyang ditentukan. Ha, termasuk bukon sidroe dua. Ha, berpasukan. Jadi di dalam berpasukan nyoe tentu ada maksud ngon tujuan. Kon nyan, meunyoe hana, pane mungkin ditamong jika hana na maksud nan tertentu. Kon meunan. Ha, meunan ditamong, jadi trok informasi, jadi dari pihak GAM nyoe bunoe jak seutôt dong intang nyang batas nyang ka ditentukan. Ha? Troh keunan, pada kenyataan jih awak nyoe bunoe, awak TNI nyoe bunoe, cit ka melewati batas. Ka melewati batas. Memang nyang peubeureutoh beudé phon, nyang timbak phon bukanlah dari pihak GAM. Berarti memang dari pihak TNI langsung nyang peubeureutoh beudé phon. Nah, nyang timbak phon. Maka, bacut, bacut. Ya. Jadi, tentang masalah batas nyang bunoe, toh batas jih. Mana aturan dipeugét batas jih tu, kalau TNI batas jih tidak boleh keluar pos. Kalau batas dari pihak juang GAM, toh batas jih. Batas jalan hitam. Jalan rayeuk, jalan umum. Berarti bék jak jalan umum. Bék jak jalan umum. Nan batas. Nan batas. Terima kasih. Lanjut. Jadi, maka terjadilah, dek karena ka dipeuphon teumimbak, maka terpaksalah harus membalas. Karena yang memulai pertama kon GAM, tetapi TNI bunoe yang memulai pertama tembakan. Maka kan harus tabalas. Ka, berarti yang mengakhiri soe? Tim. Kau yang mulai, bukan kau mengakhiri. Nyan dah, ya. Karena buya peugah, mereka yang mulai. Mereka yang memulai. Maka lôn tanyong soe yang mengakhiri. Ya. Jadi, ka, lanjut. Jadi, meunan terjadilah perseteruan. Ya. Ha, jadilah tembak-menembak bunoe, maka konflik.